patumi akachesong kechun abangke pleng pame melang pu nangpudun atum alo. Sitame ilitum labangso akachesong along abangke chunvekji ma chunvekji ma abang hala kachesong asongja atumsi chini, rat atumsi chini. Athe ilitum langdamlo pulotangte, Team Karbi Anglong atum kedamtang ahut sitame laso along mane latum abangke Team Karbi Anglong atum ke alupeng le kechak lote ase ta klipit. Laso thaksi ilitum rat kadokave asongja atum sitame ilitum Doctor Tuliram Ronghang aphan nangkaijan along ason eviction itum kadokave thekpronglo. Halaso ining kethe kedokok ajoksi nelitum atumi sitame pini labangso PGR lapen VGR along le Kheroni along sitame eviction vekpo pu halaso ining kethe kedo ajoksi patumi pen eviction abangke klemklelang, pa notice sitame tumi pilang sitame halabangso declaration along abangsi nelitum kadokave ove TV pachenglok kachesong arat abangke patumi pen ning cheparong kok. Lapen nelitum Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum ining kethe dam abangke lalo, alangli penang, alangli penang ana adim along sitame la government along le along alangli eviction sitame klemponlo. Laso apot ilitum ining kethe ta do. Lasi halabangso ilitum aphan ning nangpathe pame pen nonsi alanglitum klemkle pulote halabangke ason kaprek along sitame non abangke ilitum aphan alanglitum klemvekpo pu laso abang nangchechak ta dolo lapen laso example abangke patumi pen masi ilitum theklong pronglo je PGR lapen VGR along le ahavar area along kedo-an asorkari gaonbura atum abangke patumi pen masi alanglitum aphan amen than pon thailo pu abangke tumi pensi klangdaklo. Laso ajoine si nelitum ove kimi atum an tame eviction asai dengdeng ko pen notice pen ko pen sitame nelitum labangso example ketheklong pensi ining cheparonglo lapen labangso Thangthang ingkoi arni 2024 arni abang ilitum labangso history day pusi ilitum mane phurkimo along tame ilitum tokponpo, labangso along abangke Sera Mek pen akhai Doctor Tuliram Ronghang ta mo mo sitame alanglitum phurkimo along tame alanglitum amen dopo pusi kadokave arat atum tame aning cheparonglo. Laso eviction abangke PGR, VGR along le along, not only Kheroni, kadokave along tame nelitum labangso kachesong along abangke, dak Dokmoka organization do-an, KSA, KSYC lapen ase Dokmoka den arong ase, laso area ahavar arat atum abangke, itum nangtum media through pensi itum thandaklo, je labangso kachesong illegal settler, Bengali, Bihari alam ave, some illegal settler aphan Karbi Anglong pen karplung along ke ingchin arlong asonsi aphi arjap dunklongji pusi nangtum media a-channel hoi pen itum pini pen pachinilo. Karbi arat do-an pusitame ining kipung pen abang, la Tibok Terai Bihari atum along abang, ilitum abang patengkheng nangmedet si kemeji, lasi ilitum abang kisik sak tokok thai, la chun pachun detlo aphi alanglitum kaprek kaprek step tame ilitum langpon nangpo, sitame kechetheng kechechok abang ilitum abang kangton masi kenangpo, kechebong chengchek abang ilitum abang ili akemang jongsi chunlo putangte theng chokchedet pusitame alanglitum abang automatically si chedam lapo. Lasi ilitum abang Karbi arat do-an matani ili choningri kangtung abangke la kechebong chengchek abang pavide nangpo, ilitum abangke ilitum akemang akam abang chunlo putangte lasi ili ning cheparong nangpo. Lasi neli ahin pen ke la-an abang. Itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong kachari pon akehoi Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame ilitum rat akemang ason, rat aning kehang ateng nangkapaplengji ponji pu tumi lamchak kachipi pon ateng. Alang sitame ala sorkari gaonbura thangte kangthanun pidolo lapen pini arni alanglitum ahin pen SOP piponpo la eviction aphan piponpo pen itum karjulong pen itum ning arongpiklo. Lasi itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang sir aphan sitame itum suri suri kachoro kachoro. Anparta itum chesong rap rap along dak Sarpi Martin Chinglo kadokave dak nangkacherap nangchitudun arni keso pen itum dak nangkangni dunduk abangphu bangphi kedo-an lapen hala nangchesongdunledet atum sitame hala amethang apor chetongdun tahai tame hala tangka ma pen chinglo hala lang kopine kechunglo mo ason nangkethondun abangphu bangphi kedo-an aphan sitame nelitum dak dong kalon kachesong ra kapatirpi pon atum ahin pen nanglitum aphan ning kangsam kachoro kachoro. Anparta dak chot kalilo, Karbi Anglong angkang along, kachesong along, plam along, tin along hala kacherap kachitudun, kachesongdun pen chinglo kacherap kachitudun abangphu bangphi atum aphan sitame nelitum ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame kachoro pi kajir ponlo. Lasi itum non itum Karbi tangte Karbi pusi itum kachesonglo, itum non Karbi ning isibet kachesong ke itum chelong ponlo, labang ning arongpiklo. Tame itum kachesong abangke la-anchot kalidet nangji, la non chunlo masi itum ton pon kok nangji, la-anchot kalidet nangji. Itum ke Hemprek apharman ta itum ning isibet chesong nang la. Komane political party atum pachesong nang, komane asong atum pachesong chot nang, labang kalidet nangji. Hemprek apharman tame non itum rat thurpak asonsi kevangji lang ni tame Hemprek apharman kachesong ta rat thurpaksi ning isi Hemprek kachesong abang pidopon nangji pusi neli kadokave solangdo Karbi rat do-an aphan sitame laso abang choningri ponlo. Si neli kachoningri abang mane kachoningri pini abangke la-ansi pini chiklo. Kardom. Pini forum kepon policy kadokave Karbi solangdo rat do-an aphan neli kachesong akardom pajir kardom. Neli kepachinidunji pu alamthe ke, la Karbi arat aphan do-an aphan tame ingsamjin pen dodun nang, alanglitum, ilitum aphan kachesong pen nangke-accept pon, council pen nangke-accept pon pen mesen pen nangpachun pipon thek apot alanglitum ta chorolo lapen ilitum sitame keklem kedam kachesong arat atum sitame alangtum akenang ateng pen ilitum ta chedondun nang. Lapen itum sitame ingsamjin pensi dodun nangji. Itum non isi alam lo di kechepare pon mek lo. Non ke nane kopine, nane pine chehung pasai pasi pu alam pen bang abangke nane media along paklang thon nane ke-upload tangho pu abangke anuttin sitame nangchoningrilo, lason abangke klem pon nangnelo. Lapen puthot kaprek kaprek akhei aphan sitame ilitum paru ponpedet nangji, ilitum hala atum si chepho, penap hala atum si itum abangke chepho nang, lasi Bihari pusitame ilitum akaprek kaprek angtan atum aphan abangke itum chepho ponpe, ma hala dak PGR VGR along kedo abher atum ke chepho chot apot, lasi hala atum pensi itum abangke chepho thek chot nangji, kaprek atum abangke itum apho pon nangji alam ta ave, ako kehe alam ta itum ke dak abang ave, hala dak kedo atum aphansi itum ke chepho chot apot, lasi halatum aphansi chepho ave nangji pusi kadokave arat atum aphan sitame neli ahin pen choningri ponlo, lapen council atum aphan sitame nanglitum halaso illegal Bihari kedo atum aphan eviction pon thek, eviction ponpo pen alam chak kechipi lapen notice ta pipo pu apot, lasi alanglitum aphan sitame isi asai angdeng ke nangtum nangpachun piponlo pusi nelitum sitame ning chethe ponlo, lapen nelitum abangke chun chetik sitame nelitum abangke nanglitum abang tame nangcherap nangpo lapen nangpachun pipon pamepo pusi.